まして皆さんこんばんは。今回モデレーターを務めさせていただきますスタジオ川島の川島隆です。よろしくお願いします。私はここでは、ここで電通クラフト東京ではヘッドオブデザインとして活動もしております。中目ミートアップは、クリエイティブテクノロジー×デザインをテーマに中目黒にあるここ電通クラフト東京で開催する、ミートアップです。ごめんなさい、マイクが入ったのでもう一度やらせてください。すいません。皆さん改めましてこんばんは、よろしくお願いします。今回モデレーターを務めさせていただきます、スタジオ川島の川島隆です。私はここで、電通クラフト東京でヘッドオブデザインとしても活動をしております。よろしくお願いします。中目ミートアップは、クリエイティブ、テクノロジー×デザインをテーマに中目黒にあるここ電通クラフト東京が開催するミートアップです。それではまず電通クラフト東京について簡単にご紹介させてください。それでは村田さんよろしくお願いします。こんばんは。電通クラフト東京でテクニカルディレクターをしております村田と申します。電通クラフト東京は中目黒にさまざまなデジタルコンテンツに得意な会社が集まりましてやっているクリエイティブハウスになります。テクノロジーを起点としたユーザーの新しい体験設計や価値創造を企画、実装までワンストップで一貫して行っております。ウェブやインスタレーションをはじめ、リアルなイベントからウェブでの体験などさまざまなコンテンツを作っておりまして、我々も今回発表していただく Three.js も活用普段からしておりますので、今日の発表をすごい楽しみにしています。最後までよろしくお願いします。村田さんありがとうございます。それでは早速トークの方に移らせてください。中目トーク記念すべき第1回目のゲストは Three.js 作者のMr.doob ことリカルド・カベロさんです。Three.js とは、簡単にじゃあ、ご紹介の方させてください。Three.js とはもう皆さんご存知かもしれませんが、3D コンテンツを制作するためのクロスブラウザ JavaScript ライブラリかつ API です。2010年に発表され、NASA や Apple、最近、2日ぐらい前の Google Doodle という Google のトップページのゲームでも使われておりました。3D 表現を用いた Web 制作ではもう欠かすことのできないツールになっています。今日はその制作者である Mr.doob ことリカルド・カベロさんをお招きし、Three.js の今後の5年の展望をお話ししていただくとともに、日本のエンジニア、クリエイターと交流を深める場を設けさせていただきました。それでは、早速リカルドのご紹介させてください。It is my pleasure to introduce Mr.doob. Please welcome Ricardo Cabello. ありがとうございます。こんばんは。はじめまして。First of all, thanks Takashi and Dentsu for inviting. I realize I haven't done like a talk about 3.js in like 3 years, so I thought it will be good to try to do like an update for 2022, and also what we're working on for the next years. まず川島さん、今日はご紹介いただきましてありがとうございます。で実際に Three.js のプレゼンをやるのは3年ぶりぐらいなので、今日はその、2022年に向けたアップデートと今後の5年間にどういうことを計画しているかについてお話ししたいと思います。I wanted to check also how many of you know what Three.js have used it before? あとまず何名の方が Three.js を知っている、また使ったことあるか。Well, everyone, I guess. 皆さんお使いになってますね。And how many have contributed code to it? でここのうち何名の方がコードをコントリビュート、投稿を貢献してくれましたか。2. Yeah, me too. 2人くらいですね。ありがとうございます。Okay. So for now, I'll start showing some feature projects that I've been liking over the last 5 years.
まずはここ5年間で取り組んできた、プロジェクトをいくつかピックアップしたいと思います。So this one, I was one of the things about like doing the open source library is that I never know really who is working on these projects. So when they finish them and they release them, I'm also the first one to see them like everyone else. オープンソースプロジェクトを取り組んでいる中の一つの特徴でもあるんですけど、最後そのプロジェクトが公開終了されるまで、誰がこのプロジェクトの作業をしているのかが僕自身もわからないので、公開されて初めてどういう仕上がりになったかっていうのが初めて僕もわかります。So this project was made by NASA, and it was because when they were landing the rover in Mars last year, obviously they couldn't bring a camera to Mars to show it in real time. So they built a simulation of the landing was going to be in Mars. So people were able to follow through the web and through the TV what was happening in Mars in real time. これは NASA のためのプロジェクトでして、昨年ローバーが着陸したと思うんですけれども、もちろん実際カメラを持っていくことはできなかったので、NASA 側としてはこの着陸の様子を伺えるそのシミュレーションを作りまして、でそこからウェブやテレビを通して、一般の方も着陸の様子を見れるというものでした。So right now on the website you can skip the steps, but when they released the website you were not able to skip them. You were just watching it like everyone else. 今現在見ると、なんか前のステップは飛ばせるんですけど、当初は全部最初から最後まで全てのステップを通して見ないといけませんでした。So for now, like this is one of the projects that I will never think that anyone will do with something I was working on. 現時点ではこのようなプロジェクトはこれからもなかなかやる人がいないんじゃないかなと思っています。Similarly to that one is SpaceX did also like a simulation, more like an emulator for people to be able to practice how it is to be able to how do you say that attach yourself into the ISS International Station. 似たようなプロジェクトがこちらのスペース X で、これもシミュレーションのようにどっちかというとエミュレーターっていうものなんですけど、ISS に実際に着陸する様子を、このようにちょっとシミュレーションできるというものです。So this is also both of the projects are live. You can find the website at the bottom, and you can try to see. I think this is a very similar UI to what they use. So you can try to see if you are able to attach without crashing. 下記のサイトからアクセスできるんですけど、おそらく実際にスペース X が使っている UI に似てると思うので、これを通して本当にその ISS への着陸が試みることができます。One of the things about those projects is that I think it doesn't show how good things can look like yet. こういったプロジェクトの特徴としては、実際にどういう仕上がりになるのかが、具体的にわからないというところです。But like these are the project sign shader, it really shows starts to like show the kind of things that you can do with all the tools available in the project. こういうプロジェクトですと実際にどういうものが出来上がるのかっていうのがツールとかで見れることができます。Like in this case, using floor reflections while doing displacement shader screen. I don't know how to translate shader. Shader is the name. It's a shade. 例えばこの中ですと、その反射とかを遊びながら画面のシェーダーとかも操作できます。The projects also like really use, especially here. I see a lot of. This was one of my favorites for a few years ago. They use it a lot for doing like portfolios for artists and producers here.
これは何年か前に制作したお気に入りのプロジェクトなんですけど、結構こういった仕様を、アーティストやプロデューサーのポートフォリオ用に使うことがあります。In this case, it's for the director Tao Tojima, and what I like from this one is that it mixes Three.js and 3D on top of it, but the text is still selectable, so it's still HTML on top of, even if then they're doing the distortions on top of like an HTML website. で今回の場合は田島太郎さんという監督のウェブサイトですけど、このプロジェクトの何が好きかというのは 3JS と 3JS と WebGL を組み合わせていて、で実際にその歪みですとかいろいろな変形をその HTML のサイトの上に施しているというものになります。Another example, Kenta Toshikura, which also shows a very nice combination for showing as a portfolio is also very, how would you say, like, it uses the library very well, and it showcases his capabilities very well. これはもう一つは年倉健太さんという人のものなんですけれども、このサイトの何が気に入っているかというと、その実際のライブラリーの機能ですとかを、最大限に生かしているかなと思います。Another, like a more recent one, which I think is a combination of pre-rendered 3D scenes. もう少し最近のプロジェクトでいうとこちらがあって、でこれはいろいろな 3D レンダーとかを組み合わせて使っているものです。Of the website, like makes you think differently about the kind of website that you can do these days. このウェブサイトがいろいろな要素を統合していることで、いろんな可能性が見出せるかと思います。Here's another portfolio that combines HTML, CSS3D, and WebGL. このサイトもう一つが HTML、CSS3D と、WebGL を組み合わせたものです。So in this case, it shows a 3D scene, but you can go into the screen, and then it becomes like an actual interactive website, interactive operating system. これも 3D なんですけれど、実際に画面の中に入ってここを本当に操作することができます。And inside this is an iframe with HTML content. でこのフレームの中は実際は HTML のコンテンツが搭載されている iFrame になります。One of the funny things is that it has an emulator for Doom, so you can actually play Doom. で実際に Doom のエミュレーターが入っているので、このサイト上でこの Doom を実際に遊ぶことができます。Websites these days. 最近のサイトはすごいですね。So during this time, the last two ones were recent, but a couple of years ago, this guy Bruno Simon started to become like pretty active. で今お見せした2つのプロジェクトは最近のものなんですけど、ここ最近ブルーノ・サイモンという方が割と積極的に投稿するようになりました。So he did this was his portfolio, which was whenever you go in it, you can control this little car.
これが彼のポートフォリオでして、で実際にそういう人を操作するときにはこの車でサイト内を、いろいろ見て回ることができます。And that's how you navigate to see the projects that he has done. でこの車で実際に彼がやったプロジェクトですとかさまざまなコンテンツを見ることができます。He had a lot of little games built inside, like a little, how do you call it? Is it pinball? Like a cold room? 実際にサイト内ではピンボールとかさまざまな小さい小規模なゲームが搭載されていました。And about 2 years later, he also did he did this course called Three.js Journey. I think he released it 2 years ago. で今のプロジェクトの2年後ぐらいに彼がこの Three.js Journey というコースを行いました。Which I really recommend. Like it's very well done. It shows you how to build this kind of quality content using Blender. すごいよくできているコースなのでとてもおすすめします。特にこういうのようなクオリティのコンテンツをどうやって作るのかが学べるのでとてもおすすめです。And so far, like almost 20,000 people have subscribed to it, which I think, like thanks to him, like a lot of people have like jumped into learning how to do these things, and he's been able to make it really fun for people to learn. でもうご覧の通り2万人近くの方がこのコースを受講しているんですけれど、このコースと彼の取り組みのおかげですごいいろんな方が、学んだりですとかすごい楽しく学ぶことができています。Because we spend a lot of time mainly designing the project and designing the software, but then you don't have time at the end to teach people how it works. So we were very lucky that someone like Bruno, to do something that made him want to teach it to other people, and he's a very good teacher. なので私たちはほとんどの時間をデザイン、プロジェクトとかソフトウェアの設計とかデザインに費やしているので、実際に他の人にそれを教える時間や機会がなかなかないので、ブルーノのような他の方にこの知識を一緒に共有してくれるっていう方が現れて、僕たちとてもラッキーでした。So if someone wants to or for someone that wants to start learning, like I would really recommend like starting from here, and you're not gonna get stuck too quickly. You're gonna enjoy the course. なのでもし習い始めたい方がいたらまずここから始めることをすごくお勧めします。あまり難しくないので途中で諦めることもないかと思います。At the same time, if there are for React developers, this 0xCA, 0A or Paul for short, released this. He's been maintaining this project called React 3 Fiber. リアクトの場合はこの、0x、通称、ポールっていう方がリアクト3 Fiber っていうプロジェクトをここずっと行っています。Which basically builds components, builds an API React on top of Three.js, and then it makes it very easy to do components without having to do with JavaScript directly. 要するにJavaScript のライブラリーなしでこのコンポーネントの上に Three.js さらにその上に API リアクトを作ることをとても簡単にしています。So you had experience with Three.js. You can see that the namings are similar for the conventions that we use, but it's more like HTML, like style of coding. なので 3JS を使った方はお分かりかと思うんですけど、ネームやミングやメンションは 3JS ととても似ていて、で、Sorry, could you repeat that? It's more declarative. It's declarative style.
なのでもう少し、断定的な感じの言語になっています。So in JavaScript you have to modify a bunch of lines to add a light, but here you can just remove this line or add it, and it's very easy to program with it. なので JavaScript ではこの1行を丸々、例えばライトを変えたい場合は1行丸々編集しなきゃいけないんですけど、ここは本当に取り除いたりとかで簡単に変えることができます。So on the website they also have a lot of examples that Paul and other people have been putting together, and so you can click on them and then it opens a code sandbox, so you can see the code directly for creating this scene. You can see directly what is all the code that you need for it. なのでサイト上にはポールや他の作家の方が作ったプロジェクトが実際に載っていて、でそこからクリックすると本当にこの作品を作ったコードが見ることができます。Here's another example. これはもう一つの例です。If it wants to load, there you go. So somehow all this is all you need to have this scene. でなぜかどういうわけかこのシーンを作り上げるにはたったこれだけのコードと情報で作ることができます。I guess you can remove the environments. Yeah. So if you're used to React, I will also recommend to use this. It makes it very, very easy to play with it. なのでもしリアクトを使い慣れている方でしたらこれを使うことをすごいお勧めします。すごいいろいろ簡単に試せることができます。So at this point, for Three.js itself, we are mostly making sure that the rendering engine is flexible and optimized, but there is a lot of projects building on top of it. That is where people are using directly. A lot of people are also using Three.js, but I'm seeing more people using projects like this on top of Three.js. That makes it more easy. で今 Three.js が注力しているのは、実際のレンダリングエンジンを最適化することなんですけれど、最近多くの人はその上にさらにいろんなプロジェクトを載せて作っていくっていうことが傾向になっています。One more example. あともう一つお見せします。Oh, we'll talk about this one later. All right. So you can follow on Three.js on Twitter. On a daily basis, I try to go through what everyone is doing and try to feature the things that I find interesting for other people to learn from. で Three.js のハンドルでツイッターをフォローしていただけると、なるべく毎日僕が面白いと思ったプロジェクトをピックアップして投稿するようにしているので、ぜひフォローお願いします。So this talk was supposed to be about the next 5 years, but first I wanted to give a little bit of an update of the current numbers that we have. なので今の話は一応ここから来たる5年間の話ではあったんですけど、ここからちょっとアップデートということでお話ししたいと思います。If this works, there you go. So the latest release is 143. 一番最新のリリースが143。And we still do like one release every month, at the last Wednesday of every month. で毎月最後の水曜日に1回リリースするようにしています。One of the new things for the last release was this example that shows how you can flatten an environment texture so it looks like the car is not floating but it's actually touching the floor. で一番最新のアップデートに入っている特徴の一つが
サーフェス自体を平面化できるようになりまして、そうすると車が浮いてるようじゃなくてちゃんと地面に止まっているように見えることができます。But most of the changes that we do are mostly API changes, so sometimes we don't have new examples to show. It's only improvements or performance improvements. なのでほとんどの場合は API の変更なので、パフォーマンス自体が向上するだけなので、今のように新しい作品とかが必ずしもあるわけではないです。The package on NPM is reaching around like 700,000 downloads every week. NPM のパッケージのダウンロードは実際毎週70万近くのダウンロードになっています。And I think for the last 5 years, of the last 7 years, we're still able to have the core of the library like on 150 kilobytes minified and gzip. でここ 5年から7年間の間はこのパッケージ自体を150キロの縮小、gzip ファイルに収めることができています。So about 2 releases ago, you can see that we managed to make it reduce, like make it smaller again to down 150. なので2リリースほど前にこの150を切るようにgzip を縮小することができました。One of the things that we did was removing all the deprecation warnings. I don't know how to say deprecation. でどうやってやったか、縮小をどうやってやったかというと、このデプリケーションウォーニングを取り除くことで縮小しました。So, if there were warning, sometimes we rename a function or a class, but we put a warning in case you're trying to use it. It's gonna, instead of crashing it on the console, it will show you that what is the one that you have to use. The renamed one, the one that you have to use new. なのでたまに機能や自体を解明することがあるんですけれども、このウォーニングを見せることで実際にその機能をなくすのではなくて、本来使うべきであったものを表示するようにしています。So now we delete warnings that are 11 releases older. なので今は11リリースよりも前のものウォーニングは消すようにしています。So you have a project that uses, for example, 128, and you want to update it to the latest one. We recommend it only updating to 138, and then fixing all the warnings, and then you can go to the next one. But not try to go directly from an old one to the latest one because it's not going to work. なのでもし例えば128番目のものを使っているのであれば、まずその138にアップデートしてその中のウォーニングを修正してから最新のものに変えなければ使うことができなくなっているので、いきなり128から最新版にアップデートすることはちょっとできないです。So this is mostly to try to keep code that most of the people don't need anymore. Try to remove code and make it think smaller. なのでこれはほとんどの場合あんまり必要とされていないコードをなくすためにやっていることです。So this is what we've been working lately. So for the next to see what the next 5 years will be. I'll show some of the things that we're working on that I know that it is going to take us all this time and is going to kind of drive the direction of the project. この来たる5年間の私たちが目指している方向を示すようなプロジェクトですとか、時間がかかるものをお見せしていきたいと思います。
So one example is GLTF extensions. GLTF is a 3D file format. で一つ目が GLTF のファイルエクステンションでして、で GLTF とは3D のファイルフォーマットです。But it's a format that they are still working on, so they're adding more material properties to it. なのでまだ作っている段階ですので、すごいいろんな素材やプロパティをまだ随時追加している状態です。So they added extension called transmission last year or a couple of years ago. 去年か何年か前にトランスミッションというエクステンションを追加しました。Which is basically allows you to have refraction effects. でこのように屈折したようなエフェクトを作ることができます。So they add any material that they add to GLTF, because we support GLTF, then we are forced to also have to support that on the engine. でGLTF に追加された素材は僕たちは自動的に GLTF をサポートしているので GLTF の素材を自動的にサポートすることになります。So if you want to see what's the new materials that we'll support, then you can see whatever GLTF is assigning or whatever proposals they're adding to GLTF. なので僕たちの追加した素材を見れば、GLTF が何を追加して何をこれから提案していこうとしているのかが見ることができます。This one actually has iridescence, but a new one was also another one was iridescence. Yeah, like iridescence was another material that they added recently that we had to support. 今画面上に見せているのがもう一つ新しく追加されたものでして、で自動的に私たちもサポートをしなければなりませんでした。Which is mostly used on objects like these, but also on sneakers. Those sneakers that have like these fancy colors sometimes. ほとんどの場合はこのようなオブジェに使われることが多いんですけど、たまにスニーカー、ちょっと光沢感のあるスニーカーに使われることもあります。They're adding these materials. The group working on GLTF are the people that are also working on websites like Shopify or like Target or like marketing websites. So they want to be able to show their products in real time as more realistic as possible. なので GLTF を使っているほとんどのチームは、Shopify やマーケティングのサイトなど実際に商品をなるべく本物の実物とに近い状態で見せたい、リアルタイムに見せたい人が多いです。And I think at this point, I think they're trying to figure out how to implement or how to add surface scattering. なので現在はどのようにサーフェスのエフェクトを追加するのかを取り組んでいると思います。Another thing we're working on is WebXR. もう一つ WebXR に現在取り組んでます。Which if you search an example, you can see AR examples and VR examples. 横から AR や VR のさまざまなケースが見れます。Which you will need a VR headset or for AR you need an Android device with Chrome, I think. でAR、VR を見るためには VR のヘッドセットで AR はAndroid のChrome 搭載の Android の機器が必要です。And one of the newer things that we added to the VR examples is to be able to use some HTML elements as interactive elements in your 3D scene. 最近追加した機能はこの HTML の機能にこの VR に HTML の機能を追加しました。So with JavaScript we look at the HTML element and we create a texture
And then with JavaScript, whenever you click on the screen, we find where you're clicking, and then we modify the HTML, and then we do the same thing again. We copy back and forth. なので JavaScript の時はその実際テクスチャーを見てテクスチャーのどこをクリックしているのかからどこの HTML かを、特定してでそこからいろいろ編集して戻すっていう流れになります。And the same element can be then work. The same element then works also inside VR. You can modify it just by clicking with your controller inside VR. で VR でも同じような仕組みで、クリックするだけでいろいろ変更することができます。We still have a lot to do for VR and AR, but I think this mostly for Quest 2 and Android phones. If you want to develop for it, there's a lot of code examples that are good reference for it. なので VR と AR はまだまだやらなければいけないことが多いですけど、ほとんどの場合おそらく Quest 2か Android のために開発したい場合に必要になる機能かなと思います。Another one is WebGPU. もう一つが WebGPU, which the aim is to, in the future, offer an alternative to WebGL. 目標としてはWebGL の代わりになるものを提案することです。In theory, it will be a more performant alternative to WebGL. なので理論的に言うとどっちかというと WebGL よりパフォーマンスに強いものになります。But it's not, in my opinion, I don't think it will replace WebGL. Like WebGL will stay there, and WebGPU will be like another option to develop with. でもそのまま WebGL の代わりになるのではなく、WebGL もこのまま存続し続けてオプションとして WebGPU があって WebGL があるっていう状況になるのかなと思います。So we also have WebGPU examples available, but you need, at this point, WebGL is not released. You need Chrome Canary to see them. WebGPU のケースもいくつかあるんですけど、見るためにはこの Chrome の機能が必要になります。Like if you try to go to these ones with normal Chrome, it will show you this error. なのでこれを例えばクリックするとこのようなエラーが表示されます。But with Chrome Canary, you enable the unsafe WebGPU flag. でも Chrome カメラを使う場合は Unsafe GPU っていうのを選択すれば見ることができます。Then you have like these ones that these examples that are starting to work. All the things that we have, but all this is all very work in progress on WebGPU side and also on our side. まだまだWebGPU とThree.js でもまだまだ構想段階です。At this point, most of the examples are mostly trying to replicate what the WebGL renderer can do. 現時点ではほとんどのケースが WebGL レンダラーでができることをそのまま再現しようとしているものが多いです。But there are things like scanning instancing. There are things that the WebGL renderer we don't have it implemented, but the WebGPU can do at this point. The WebGPU render can do already. でも中にはいくつか WebGL のレンダラーはできないけどWebGPU は実行できるものもあります。One challenge of WebGPU is that it has its own shading language called Weasel. WebGPU の一つの課題としては独自のシェーディングラングエッジ、シェーディング言語 WGSL っていうシェーディング言語があることです。Which makes it very difficult to be able to port or try to make any WebGL code that we have right now work on WebGPU. You will need to have an additional code that converts WebGL GLSL to WebGPU WGLSL GSL.
なので課題何が難しいかというと WebGL のコードをそのまま WebGPU に変換することが難しいので間にそれをつなぐコードが必要となってきます。So for that, we're working on a new type of material called mesh node material. なのでそれを解決するために今メッシュノードマテリアルっていうものを開発しています。Which is node-based, obviously, but one of the things that it does, you can use it on WebGL and also you can use it on WebGPU, and it will produce GLSL or it will produce WSL depending of the render that you're using. で WebGL でも WebGPU でも使用できて、WSL でも GLSL でものものも作れるものです。It will also allow tree shaking, which is something that shaders at this point on WebGL, like the reason is the library is 150 kilobytes is mostly because of WebGL shaders that we cannot remove. なので現在 WebGL のツリーシェイキングっていう機能があるんですけど WebGL のライブラリーが150キロバイトある理由の一つとしてはほとんどがそのようなこのシェーディングのものでできています。But in theory, using mesh node material, your project will only have the shaders that from the nodes that you're using. メッシュノードマテリアルを使えば、自分が使っているノーツのものだけを使用することになります。We are also studying Material X, which is, I think, started by ILM, Industrial Light and Magic, that allows to be able to use something like Maya and export very complex material in nodes, and then you'll be able to have it exactly what you see in Maya to what we see in Three.js. なのでマテリアル X というのも今ちょっと取り組んでいまして例えばですけど Maya のとても複雑なファイルを、ノーツに書き出すことができて実際に Maya で見れたものがそのまま Three.js などで見ることができます。For now, what we have is this sandbox where you can play a little bit also in a visual way with what the materials look like, with the notes look like. で現在ここで、WSL やノーツでどのように表示されるかっていうのがちょっと見ることができます。But this is also like very work in progress, and hopefully it will land. It will release when WebGPU releases, which hopefully will be at the end of the year. まだまだ作っている段階なんですけど、なるべくその WebGPU がおそらく今年の年末あたりにリリースされるときに一緒にリリースできればと思います。Then recently, Garrett also started to become like he's been contributing for a long time, but like recently he's become like very, very active. でギャレットっていう人がいるんですけど、前からいろいろ貢献はしてくれていたんですけど最近より積極的にいろいろ投稿してくれるようになりました。So something he's been working on for a while is called Three-mesh BBH. で最近彼が取り組んでいるのがこの Three-mesh BBH っていうものです。Which allows do raycasting in a 3D model in a very optimized way. でものすごい最適化された方法で 3D モデルで、リキャスティングっていうことができます。So it uses it builds I'm thinking out like volume hierarchy, like I don't remember the description of it. But in the example you can see it builds like boxes and then inside boxes. So instead of trying to raycast through all the triangles, he only goes through boxes and then inside and then the triangles inside every box. でこのように箱がを組み立ててで、箱の中の三角にリキャストしていくっていう仕組みです。Yeah, so BBH stands for Bounding Volume Hierarchy.
BBH の略は sorry, what was that? Bounding volume hierarchy. Bounding Volume Hierarchy っていう略になります。So, if you try to do all these many recasting without it, it will, like using like the node, the normal 3.js, it will go, something like 2 frames, like 0 frames per second. But if you enable it, then you have like 60 FPS. なのでこれなしでリキャスティングをしようとするとなかなか難しいですけど、これ機能を使うと結構スムーズに作業が進みます。Something that this allows, thanks to this, then he is able to, another example that he has is using this component or this extension. This library on top of 3 is to be able to do tool like for sculpting. この機能のおかげでこのようにツールを使って実際に造形物みたいなものも作ることができます。So you ever wanted to do a website with a 3D modeling sculpting? Now you have like another example code to build on top of. なのでこういった造形物みたいなのを作りたい場合は今のコードさえ使えばできるようになってきます。Another example that enables is making diagrams from like a 3D model. もう一つの使い道としては 3D モデルから図面を引くことができます。So if we rotate the model, it's gonna like project it to the floor. でモデル自体を回転させると、地面に投影します。Which for people building architecture applications is something very useful. なので建築用のアプリなどを開発している人にはすごく役立つ機能です。Another library that he built is using VBH is this CCG, which is for constructive solid geometry. でもう一つ CSG のために作ったライブラリがこちらになります。So it allows you in an interactive way generate new geometry based on 2 different geometries. インタラクティブな方法でこの2つの多角形から1つの多角形を作ることができます。Which I think is very cool. すごく面白い機能だと思います。And lastly, using also, not sure if you're using BBH. I think it's also built on top of the BBH library. He built this path. He's building this path tracer library. で、BBH のライブラリの上にこのパストレーサーライブラリを作っています。Which then allows us to basically have like a website that renders something like Blender, but then it's just use a normal website. 普通のまるでブレンダーを使っているかのようにこのような仕上がりになる普通のサイトが作ることができます。So another example of this one, I think it's this one. So you can see when you move the camera, it's actually use a normal 3.js scene, but then when you stop the camera, then it starts rendering with path tracing. なのでカメラを動かすと、普通の 3GS のように見えるんですけど、実際に止めると、普通にレンダリングのように見えます。パストレーシングのようなレンダリングになります。
Yeah, basically Blender in the browser. And recently he added area lights 最 also. 近はエリアライトも追加しています。Another thing that I think it has a lot of potential. Maybe like the same way that we have like points, mesh, and line. I'm thinking eventually we're also going to have a volume class. すごい可能性があるものとしては、そのうちポイントなどのようにボリュームのクラスができると思います。Which allow us to do like this is only a cube. これはまあただの四角形キューブなんですけど、but we are actually using also like ray tracing or ray casting more like from the point of view of the camera and like when we're rendering the cube and then we're creating this geometry inside, but it's actually not real. It's only on the GPU. まあ実際にレイキャスティングなどを使ってこのエフェクトを作ってるんですけど、Sorry, could you repeat? Like this scene is only a cube, but when with the volume, we're able to create volume inside it that is not triangles. It's only made in the GPU. It's made in the 実 graphics 際に card. は GPU だけで存在する、キューブのこのエフェクトを作ることができます。You can kind of get an idea whenever I reduce the quality of it. この画質をいじるとなんとなくわかるかと思います。But then it will like have like high quality enough you cannot tell. 高画質 You will think it's 3D. 高 You 画 will 質 think で it's す triangles. と本当にわからないです。With this we can do what's called assign distance functions. でこれで、サインディスタンスファンクションというものもできます。Which I think a good example, a good tool for it is Magica CSG by F Tracy, I guess is how it's pronounced. マジカ Magica CSG, CSG っていうのがすごくいいツールです。which you get an idea of kind of how it works in this video. この動画では、どういう機能かっていうのがうまく説明されています。So with this, with SDF, we're not using triangles anymore. SDF でも三角は使っていないです。So it allows to model things in a more organic way. なのでもっと自然な形でさまざまなものをモデリングすることができます。But it's still like very slow for the GPU to render this. でも GPU のレンダリング自体はかなりまだ遅いです。But I think in the future we'll be able to combine SDF and triangles at the same time, depending on the use case. でも将来はケースバイケースにはなるんですけど、GSU とトライアングルを統合することができると思います。Another one is called nerfs, でもう一つ NAF っていうものがあります。which is kind of similar but more academic, I guess. 似ているんですけど、もうちょっとアカデミックなものです。So they are able to recreate like a 3D scene out of a bunch of photos of the object. で、オブジェの画像から 3D のシーンを作ることができます。So, for instance, if this loads, I don't know if it's loading. There you go. So you can see that is not they are in this case they are actually creating a 3D geometry out of it, but they didn't use 3D model tool for in order to do this. They took photos of the chair and then with
this technology, they are able to recreate the object with the same, also with the same like reflections. 今実際にこの 3D ジオメトリーを作るために 3D モデリングを使ったわけではなく、画像から作り上げていたんですけど、似たような反射やエフェクトが仕上げることができます。This is another good example of it if it loads. Oh, yeah, there you go. So you can see there's kind of like triangles. They're creating triangles in the middle, but the scene and the reflection is very, very realistic. It will be difficult to model this with a normal 3D software. 真ん中はトライアングル使ってるのが見えるんですけど、実際にこの反射ですとか他のものは結構すごくナチュラルな仕上がりになっていて、実際の 3D モデリングのソフトウェアでこの仕上がりにするにはかなり難しいと思います。So, the New York Times is like Peter. The New York Times is actually working. Hi, I'm Peter, an engineer. On making this to be able to work on with this in a more easy way. I'll show this video. ニューヨークタイムズのピーターっていう方が、実際にこのようなソフトウェアをこのような機能を使ってもう少し簡単に使えないかっていうのを今取り組んでいます。Engineer and R&D at the New York Times. This is a model called NEX, short for Neural Basis Expansion, interactively rendering a reconstructed scene in a web browser. In the past few years, there have been significant advances in the field of neural or differentiable rendering, machine learning-based techniques for reconstructing photorealistic scenes from collections of images. We produce a lot of 3D content using traditional photogrammetry, but these new methods give us an opportunity to experiment with new capabilities, which are enabled by modeling 3D environments using something called a radiance field. Radiance fields define the intensity and direction of light being emitted from all points within a scene. Using these, NEX can more effectively render the subtleties of lighting and materials, rendering transparency, reflections, and fine structures such as hair and delicate plants more accurately. Tools for working with these new types of models simply don't exist yet, so to enable them to be combined with existing 3D tools, like you see here, we've created a library re-implementing the renderer using Three.js as opposed to raw WebGL provided by the NEX authors. This is a big win for usability. Compatibility with Three.js means that an entire ecosystem of tools is now available to create 3D stories with these models, unlocking new potential applications. So I'm really looking forward to that. すごいこれからの展望を楽しみにしています。And that's so far what we've been working on. And I'm pretty sure it's going to take us quite a few years to make all this usable for everyone. これが今までずっと取り組んできていたもので、皆さんの役に立つにはまだまだ時間がかかるかとは思いますが、以上になります。So thanks for coming and thanks for listening. 今日はお越しくださってありがとうございました。素晴らしいトークありがとうございました。Thank you, Ricardo, for amazing talk, very inspiring. あともう一つ、随時通訳をしていただいたアンズさん、すごくテクニカルなタームなのに、テクニカルな言葉も丁寧に通訳していただいて本当にありがとうございました。アンズさんにも拍手の方お願いします。Just wanted to mention that thank you, Anzu-san, for translating very technical terms. I really appreciate it. I understood everything. じゃあ続いて、Q&A のコーナーに移るさせてください。ただちょっと時間が迫っているので、もし退出しなければならない方、会場にいらっしゃったらご自由に退出することも可能ではあります。またもし時間があったら、オンラインからの質問も受け付けたいと思うので、もし、オンラインで質問ある方がいらっしゃったらチャット欄に、質問の方を投げかけてください。For the online viewers, if you have any questions, please the chat to ask any questions. We will try to answer as many questions as possible. じゃあまず最初に、質問、事前に受け付けた質問の中からいくつかリカルドに質問したいと思います。最初の質問、今後 WebGPU など、WebGL 以外の Web グラフィックス技術が、もし主流になってきたとき、Three.js はどのように変化すると思いますか？ How do you think Three.js will change in the future when WebGPU and other non-WebGL web graphics technologies become mainstream?
ideally, the API will still stay the same. When I heard that they were working on WebGPU like maybe 5 years ago, I was really worried that they will change a lot of the things that we use in. Are we going to translate this? We would have to, yes. Okay. All right. I had to change the response. So hopefully it's going to stay the same. And when they were working on WebGPU, one of my first concerns was to make sure that that it uses similar things to attributes and buffers like WebGL uses. で理想としてはあまり何も変化が起きないことなんですけど、一番最初にその WebGPU が開発されているって聞いて心配だったことは、なるべく同じような機能や属性とかを使うようにしないといけないなとは思いました。So far the main challenge has been the shading language, but so that's what we're trying to build something on top of it that generates both for you. なので一番の課題としては、そのシェーディングの言語で現在はそのまんまの言語を他のプロジェクトの上で使えるようなものを作るようにしています。So ideally, it will not change anything, but it will run. It will at the end of the day, what WebGPU does is use less CPU. なので、理想としてはあまり何も変わらないことですけど、WebGPU でやっている。It uses less CPU. WebGPU は要するに、より少ない CPU を使っています。ありがとうございます。じゃあ次の、質問に移りたいと思います。続きましての質問、3.js をどのような思いで作ったのか、作ろうと思ったきっかけは何ですか？ What was your inspiration for 3.js and what made you to decide to create it? I think I was before I was a Adobe Flash developer, and 前は Adobe Flash のデベロッパーだったんですけど、and there was also like a 3D engine called Paper Vision 3D. でその時に Paper Vision 3D っていうものがありまして、which I used at the time and I enjoyed, but as the more I was using Flash, the more limits I was hitting. The more I was hitting the limits of Flash. で気に入っていて使ってはいたんですけれど、使うほどなんかフラッシュの限界フラッシュが持っている壁に当たることが多かったです。And I didn't enjoy like whenever you hit a limit in Flash, then the only solution is, or the only way to get any help is from Adobe, from like a big corporation. でフラッシュの限界に達してしまうと、唯一の解決法がAdobe とかそういう大企業にサポートを依頼することでした。So it made you feel, whenever you get at that level, it made you feel very like powerless because you depend on a big corporation to be creative or create things. でそうなってしまうと、クリエイティビティを発揮するには、そういう大企業に頼ることしかないんだって、結構ちょっと自分には何もできないんだっていうふうに感じていることが多かったです。So when HTML5 and JavaScript was released in 2009 or 2008, I saw it as an opportunity to try to free myself from Adobe, but I knew that I had to create a lot of what they had done for Flash. I had to create it too for HTML5. で2008年か9年頃に Java や HTML がリリースされた時がAdobe から自分を解放するっていういい機会だなと思ったんですけど、使い始めるにはやっぱりその HTML5 でも使えるようなものをAdobe にある同じようなものを作らない、フラッシュにある同じようなものを作らないといけないなと思ってました。And when I started working on it, I thought I had like
you're just working and trying to build the tools, and I thought it was gonna maybe take 2 years. で最初始めた頃は、ツールを何個か貢献すれば、2年ぐらいでできるかなとは思っていました。But so far it's been 12 years. でも早12年経っています。ありがとうございます。続いての質問、皆さん多分聞きたいと思うんですけれども、なぜ日本に住むことに、Mr.doob、リカルドにとって日本の魅力とは何ですか？ Why did you decide to live in Japan? What draws you to Japan? I think I got to a point in my life that I lived 10 years in the UK and then kind of 10 years in the US. 10年イギリスに住んで10年くらい、アメリカに住んで、and I didn't really see myself really living in the US or like the UK or going back to Spain. でイギリスに住んでる自分も想像できなかったし、アメリカに住んでる自分も想像できなかったし、かといってスペインに戻ってるところも想像できなくて。And from when I went from Spain to UK to London, my English was I didn't really have English. スペインからイギリス、ロンドンに引っ越した時はほとんど英語力がなくて。Which made it it was a very difficult, but also it was a very fun but also very difficult challenge. すごい楽しかったんですけど、結構大きなチャレンジでした。So I thought after those 20 years, I thought it will be if I wanted to do I kind of wanted to do something like that again. So I decided to come here. でそこから20年経って似たような経験がまたしたいなと思ったんで日本に来ました。Which without Japanese is also fun. で日本語ができないと楽しいですけどちょっと苦労するところもあります。But especially coming from the US, I really missed. I think in the US is difficult to find as much creative output as there is here. で特にアメリカとかから来ると日本ほどいろいろなクリエイティブ自分のクリエイティビティはアウトプットできる場や機会が少ないなと思いますアメリカは。And I felt like I needed to be in an environment like that to be inspired to see the tools that we need to make some creative processes more better. でそういうアウトプットがある場所に行けば、もっとインスピレーションを得てどのようなツールが実際に必要とされているのかっていうのが分かるかなと思ったので来ました。And also the nature and food is good here. で自然も食べ物もすごく美味しいです。ありがとうございます。じゃ続いての質問。これもすごく僕も聞いてみたい質問でした。オープンソースプロジェクトを維持するためのヒントやマネタイズするための方法など教えてください。Any tips on how to maintain an open source project and ways to monetize it? I think it's very difficult to maintain an open source project. オープンソースプロジェクトを維持することは結構大変です。But in my case, I just happen to be lucky because I'm a very patient person. 自分の場合はかなり忍耐力がないので結構ラッキーでした。So if someone is not patient, it's going to be very difficult to have to deal with the community and people that sometimes are mean or keep doing things. I think if you need to, if you have that gene, I guess, then it's going to be easy. But otherwise, it's going to be very difficult. 忍耐力がないとコミュニティを維持したりですとかアンチの人の意見ですとか、いろんな作業を繰り返したりっていうのがなかなか難しくなるので、そういう性格の持ち主でしたら割とうまくはいくのかなとは思います。For monetizing it, nowadays I don't know if there is GitHub sponsors in Japan yet. マネタイズに関しては今日本に GitHub のスポンサーがいるかどうかちょっと分かんないんですけど、
but there's GitHub sponsors, there's Patreon, and you basically need to. If you find something that people really need, you just need to keep working on it and communicate with a community what you're working on, and eventually people will want to help you with code or with money. でその GitHub スポンサーでしたりとか、Patreon など、自分が実際にいいと思ったものを続けて取り組んでいけば人は集まると思うので、その頑張って続けていくっていうことが大事だと思います。And if you're lucky, and like in my case, I just happened to be at the right place at the right time, then in my case, like Google found it very useful what I was doing to the point that they wanted to hire me to continue working on it. で僕の場合は代表でもあったので、すごくラッキーで Google と一緒にオファーをいただくこととかもあったんですけど、あとはコミュニケーションとかもすごく大事です。コミュニティとの。ありがとうございます。続いて、続いて、会場の皆さん、もし何か質問があったら受け付けたいと思うんですけれども、何か聞いてみたいこととかある方いらっしゃいますでしょうか？ If you have any questions、okay. じゃあ、まずその黒のシャツの方から、日本語で言っていただけたら、アンズさんが英語に。Oh yeah, you can ask in English too. I'd like to ask, what do you think is the strongest point or strongest advantagement of web app platform? I mean, I'm a designer and I'm working a lot with 3D softwares and Photoshops, of course, and I'm also like trying to developing a web app by myself, but I believe many developers and designers questioning about why I choose to develop a web app instead of local, and also questioning about why people would choose like web platform instead of like traditional strong like toolkits. So that's my question. Thanks. じゃあ僕let me translate. Sorry, let me translate Japanese. 質質問事項はウェブアプリを開発しているデザイナーの方の質問なんですが、ウェブアプリとそのネイティブアプリ比べてそのウェブアプリの強みみたいなところはどういうところがあると思いますかというと、なぜみんなそのウェブネイティブとウェブがあったときにウェブをプラットフォームとして使うのか、そのあたり質問してみたいですということでした。I think in my opinion, at the beginning, I thought that the main benefit of the web was to be able to do something that you will easily share with someone. 最初はその簡単にシェアできるものを作るためにウェブはあるのかなと思ってました。Like if you do a native app and you want someone to use it, then they will have to download it. They need to have the Windows or Mac or Linux. もしネイティブアプリを作って誰かが使ってダウンロードしないといけないのであれば、Mac や Windows 対応のものじゃなきゃいけないとか。And by the time you do that, by the time you have that friction, you lose a lot of people that actually can try it. でそれぐらい経過してしまうと結構その実際試してもらう人っていうのが減ってしまいます。So that's what I used to think 10 years ago. 10年前はそういうふうに考えてました。What I think now is that the main benefit of the web is the fact that everything always, like, you don't have to change code, it will always work. で今は逆にそのウェブの一番の強みというのは、コードを変えなければ、常に機能するっていうことです。Like the demos, the music videos that we did in 2011 to showcase WebGL. でWebGL を紹介するために作った2012年のミュージックビデオは、we didn't change any code at all, and they still work today.
でコード自体は全く変えてないんですけど、まだ今現在も機能してます。If you do a native application, you need to recompile for like iOS 10, iOS blah blah blah, and like you need to recompile all the time. Otherwise, there's like many applications that you cannot run anymore unless you have an emulator. でエミュレーターがなければネイティブアプリの場合は、その新しい OS になったたびにいろいろ変えていかないといけない、常に変えていかないといけないです。Thank you very much. ありがとうございます。では、もう一つ質問の方会場から受け付けたいと思います。Hi. So, over the past maybe 10 versions of Three.js, I personally feel like there's I guess it's obviously always improving, and that's the idea behind open source and the entire project, of course, but there's just kind of been this huge like ramp up in what you can do with the library, especially with materials and transparency, and I'm just wondering how how prioritizing the package as a rendering engine has, or maybe it's not necessarily that one came before the other, but how, as you said in the beginning, the package as a rendering engine becoming a priority has allowed for this amazing like improvement in So the what range of materials. Like what drives the what drives the priority? Yeah, basically, and how the priority influences, I guess, what. Does that make sense? Yeah, the roadmap. Yeah, more yeah. 質問の内容としては、もうすごく例えば前の10バージョンと今を比べたらすごくインプルーブ常に改良されてますよね。それはやっぱそのオープンソースプロジェクトのすごくいい特徴だと思うんですけれども、これからさらに良くするためにプライオリティ何を次に開発するかみたいな、そういうプライオリティはどうやって決めてますかLike I always avoided doing roadmaps because like things change every day. 状況が毎日いつも日々毎日ものっていうのは変わっていくので、あんまりロードマップっていうのはなるべく作らないようにしています。And also if you do that, then you're kind of promising that you're going to do something, but then you don't do it, and then the community kind of like, but I had expectations and you're not doing it. でそういうロードマップを作ってしまうと、コミュニティが期待してしまって実際に実現しないと結構がっかりされちゃうっていうのもあります。So I didn't find comfortable doing something like that. なのでそういうロードマップとかを作るのはあんまり好きじゃなかったです。But instead I let the community drive the features that they need. So the community will be the ones asking for things, or doing pull requests for like new features that I wouldn't even think myself. なので逆にその代わりにコミュニティ自身が発信者として、このような機能が欲しいとか、僕が自身が思いつかなかったような新しいアイディアとかをコミュニティがいろいろ方向を決めていくっていう感じです。So it's in a way like the community meaning like people on GitHub to discuss like what is the solution for it, and I rarely I have much to like sometimes they need someone to make a decision, so they just want me to make the decision like let's do that or let's do this, but I'm rarely part in the design of like what needs to be done at this point. 結構そのコミュニティ、例えば GitHub のコミュニティとかですと結構いろんなディスカッションがされていて、で解決策が見出せない時にたまに自分がいろんな決断を下すことはあるんですけど、それ以外の場合はほぼそのデザインの方に回っています。But
but there is, for instance, like Google is interested on WebGL, on WebGPU, so I try to help or work a little bit on that. Or in a way like Google also through this, through GLTF and all these, trying to make more products available on the web, then they just want more features. And GLTF, so GLTF is then driving the features. So it's really up to kind of like what the community and what everyone needs. で例えばですけど Google は WebGL と WebGPU に興味があってで、そこから必要な機能ですとか最終的に GLTF が必要となれば、それを一緒に開発したりして結論で言うと、そのコミュニティ自身が必要となるものとかをどんどん決めていくっていう感じです。And also my job is to make sure that we don't add everything. We don't just add all the features that everyone is sending. Like I want to be able to make it not sustainable, but maintainable. Like make sure that we don't have too many things that no one knows what's going on. So I'm a little bit like I'm the bottleneck, but I'm the one kind of like, all right, we're doing this, and then we're ready for that, and we do the next thing. 僕の役割としてはフィルターみたいなものでして実際にその全て言われたことを承諾していいですよって言って実際に実行したり追加するのではなく、ある程度すごくそのまま持続可能なプラットフォームにしたいので、そのようにフィルターかけたりっていうのはしています。I don't know. So, as a little bit of a follow-up question to that, if that's okay. Thanks. For example, how did that example with volume that you showed? I would imagine that has been in development for maybe a long time. Can you repeat that? Oh, sorry. I'm guessing maybe you've seen that volume example in development for a long time. So, for example, what allowed you, or what made you say, okay, well, it's time to push the volume example through to be able to use? Is the volume example you showed available in different package? So at what point was that able to? Were you able to say, okay, this is? 質問もちょっとフォローアップの質問をしたいんですけれども、例えばさっきのボリュームの一例、あれはああいうのを、コード作業している人がいたと思うのは多分きっと知ってたと思うんですけれども、どのポイントでそれをじゃあ実際にそれ Three.js にプルしたっていうその意思決定をされたんですか？ So in the case of the volume, ボリュームの場合は it was actually because when they were doing this Unreal Engine 5 demo with the girl going through a cave. 実際に女の子が洞窟を通るデモが Unreal Engine リアルエンジンのデモを作っているときに and they were not saying how they were achieving it, but it made us think like, well, how could you do something like that with the technology that we have right now? 実際にどうやってそれを作ったかっていうのは分かんなかったんですけど、こっちとしてはすごいどうやってやったんだろうっていう興味がかき立てられました。So that volume was an exploration of like, what if you can have a cube, but then you just generate the geometry on the GPU instead? であれとしては逆にその GPU 代わりに GPU でキューブとかを生成すればどうなるだろうっていうようなものでした。And I didn't show that, but like another example that we have is like also the same volume cube, but using instancing, just so you can have the cube, 500,000 times, and they're only cubes, so it's very cheap but it looks very complex. でもう一つの一例としては、もう一つキューブがあったんですけど、すごい複雑な作りに見えるですけど、sorry, could you repeat that? Like with like an extension, like an evolution of that of the volume example,
was to see how many of them we could have at the same time. で、そのボリュームのさらに追求した結果、どれくらいのキューブを複製していけるかっていうことをやってみました。So we could have, that's not what Unreal Engine is doing, but I saw it as an interesting exploration that if to that example just start adding textures and more, more material properties, then it allows you to do things that you cannot do with triangles. But it was more like my personal curiosity. 実際にリアルエンジンがやってることとは異なっていて、トライアングル使ってるわけではないんですけど、あれにさらにテクスチャーですとかいろいろ重ねていけばどういうものになるかなっていう、自分自身の、ちょっと興味本位の実験でもありました。ありがとうございます。Really cool. Thanks so much. Thank you. 最後に、オンラインの質問が来ているので、オンラインの質問を、最後に聞きたいと思います。フェルナンド・セラーノさんからThank you, Fernando, for your question. What's your opinion on the model element proposal, and what do you think are the main pros and cons compared to model viewer? フェルナンドさんからの質問は、モデルエレメントのそのプロポーザルについて、どう思いますか？モデルビューアーと比較した時のプローズ&コンズ、いいところと悪いところ、何かありますでしょうかっていう質問です。Well, thank you, Fernando. フェルナンドありがとうございます。He's a friend, and he's always 友人です。He's always asking difficult questions. いつも難しい質問をしてきます。So the model tag is a proposal that Apple is trying to do, so you can have a model HTML tag in the browser directly. でモデルタグっていうのは Apple が実際にブラウザーでモデルタグっていうものを実行しようとしているっていうものです。提案です。I think it's like I'm glad that they're working on that, but right now there are some questions about what is the model format, the file format that is supposed to support. でいい取り組みだと思うんですけど、そのファイルフォーマットは何がサポートするのかとかそういう課題があります。So historically, for instance, for the audio tag, like Safari didn't support the OGG file format. で例えばオーディオタグでいうとサファリはOGG タグをサポートしてませんでした。But all the like Chrome and Firefox did support it. でその一方 Chrome とかFirefox はサポートしてて。So all web developers had to, if they wanted to have audio on their website, they will have to have an MP3 and an OGG for any audio, because Safari didn't support OGG. なのでサファリが OGG をサポートしてないがために全てのウェブデベロッパーはそのサイトにオーディオ音声などを搭載した場合は MP3 と OGG 両方搭載しないといけなかったです。So I'm just concerned that we may end up in a similar situation where Safari only supports this format called USDC, which is a Pixar Apple format, but everyone else wants to support GLTF. So we'll see where that goes. But I think it's a good, I think it's a good thing for developers, but it's only limited of how much you can do with it. デベロッパーにとってはいいものだと思うんですけれど、ちょっと機能が制限されているっていうのもありますし、あと似たような状況に陥らないかなっていうのもちょっと懸念点でして、で結局サファリはこの新しいものはサポートしていないけど GLTF はサポートしているとか、その逆の状況にならないかなっていうのを心配してます。Thank you. ありがとうございました。はい、ありがとうございました。ちょっと時間が押してしまったんですけれども、最後に、この中目ミートアップは今後も定期的に開催予定です。ぜひこちらのアカウントをフォローしていただけたら、また次回のイベントについても告知させていただきますので、よろしくお願いします。
また電通クラフト東京では、以下のような職種で一緒に働く仲間も募集していますので、もしよろしければサイトからお気軽にお問い合わせください。最後になりますが、またアンケートのご協力をお願いします。アンケートの URL を、YouTube ご覧の方はチャットで URL を貼りますので、よろしければアンケートにお答えください。というわけで、1時間半にわたった中目トークボリューム1、本当にありがとうございました。会場にいらっしゃる皆さんはこの後ネットワーキングの時間を設けたいと思いますので、もしお時間あればそのままお残りください。じゃあ最後に、Mr.doob リカルド・カベロと、通訳していただいたアンズさん、どうもありがとうございました。Thank you so much for Ricardo and Anzu さん for translating. Thank you ありがとうございました。Muchas gracias. Thank you. はい、ありがとうございました。この後も、もしよかったら、30分ぐらいなんですけれども、ネットワーキングタイム作りたいと思いますので、よかったら残ってください。ありがとうございました。Thank you, Ricardo. My pleasure. So difficult to talk.